Tam sim no tsuav nqaij qaib no, cov no mas yog qaib toj siab os, tsis yog qaib txawm pem. Cov no yus cov uas pem yus toj siab no, noj qab kawg ntxim. Ntsia no mas qab tshaj plaws. Noj kawg lub qhov ntau qab kawg. Tuaj tsuav nqaij qaib li lam tsuav xwb. Tsuav tau ces ib pliag peb yuav noj ntag. Noj kiv lub no ib puas qab. Qab kawg. Mas tsis qab npaum nqaij qaib li ntag. Muaj tshaj li os. Tau koj txiv nus koj. Ntev ntsis no. Tsis pom koj ne. Tus pog noj thiab. Kub sab. Qaib no tes tus ntsej puab no. Tus ntsej puab no na, qab li qab. Mus na. Qaib toj siab xwb lauj. Ab tsi. Tsis nco qab. Pom tias tuaj mus nrad, nram phab paj lawm. Tooj tsis haum hos txiv nus haum. Ob lub cawm cawm tsis haum. Lub liab puas yog? Tam sim no ces yuav rau su noj peb yuav noj mov muaj nqaij qaib ntag qab kawg. No ces ua nim no Tawm Niam thiab Phauj Lig thiab Yij Thu lawv tuaj thiab Vwj lawv thiab peb mus luaj ntoo los ces peb no Yij Thu nyob pem no. Peb yuav los noj na, es caw nej sawv daws cov phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus ho los nrog peb uas noj mov ua ke na cov phooj ywg na. Tam sim no ces tig kiag sab tom no, tig kiag sab tom no los nrog peb nyob ntawm no. Khwv tshaj plaws, noj mov kuv ev nyuam ua si thiab lauj. Tsis muaj dab tsi xyaw li ntshe tsis qab. Los hu nkauj kom tib tob ntov es yuav luag. Ntev mos tim ko na, tim lub tais tub tim ko na. Quaj quaj na miv tas, peb muaj ob tug ib nyuam ne, peb hais txog tiag zog thiab lauj. Kua tsuaj nyiam no, kua tsuaj. Lam luaj rov ntxiv tau cov ntav muaj muaj nqeeb, tsis tshua muaj ntau thiab peb tsis luaj. Zaum ib ncig tuaj tuaj peb tsib leeg, peb luaj ib hnub tas, tab peb tsib leeg luaj tag tsib hlis rau tab zaum no luaj tsis tag ko tab cas tas tsib ntaus na. Ces yus ib leeg qhia kawg na. Thiab tsib lub maiv mas tseem tua ib leeg ib ntas thiab ne. Tej tus no yeej nraim. Maiv ko, luaj tej maiv ko, luaj nram maiv hnub tag nrho.